Kirikima ikatebuni ramba kurose wadi ya Bogisero imeibunge kituo cha South imeye kaunti ya Kisii agendrete kuboria omongino yoso murugi ya serita Sara kwamboka anyare koira na goika senka yayo musacho ya serita James Ogie yo nigagote yabuna omurugi niganganya kuruanka na kumutigero omwana omoke na baigamo na abanda bande batano kolenga no musacho nigate biro nyorro muchandomo na soko nyara korera abana abo na emega yogote makuligi omurugi weka woni gataramanya sare nigagendete guchandeka soko korera abana abo na koganyo omurugi anyare koira na senka unatokumanya wano muri Keto Dipona Asanya. Iko paka goikera bona ga mongino yone tinda monyora asa aberete. So watu wajiro otai. Obogimo bugo twara ebitunwa nebitongo maiga yogo Taiwana chimemegatiye amate ya James Oyeyo omusubati Sara kwambuka kurose kenyero kieramba. Iyo toke miesa location ya Bigege imeye wodi ya Bogisero. Nige moirire to musubati konganya ase kemetie nyebere bono atamanyiri asale. Awana ajitenga tema kumukane kana ruwe kanisa tigatigile kanse agera tukwa ni mara kwa mangana hiyo ona nda kamili akagenda kabuli misika akagenda kamanya nkuya nali paka bone mijinyebere ya ntanya komoro na ndanya kumuyiku mwana ona naro ruwete nkagaiga matukara etirange mitiyenyebere tutana komorora enke abane go bachandegete tukumetina kitawa kora bana ko enda bali chisukuru ndetayo oyo noro muchakano wenganeye ekeraika omwana ruwarete utakeire amaliogo ngwana ntuwaje koigwana bya gatoka bachanake utuwa bachana ngasoka ngagende gasi kuna igase na mutiga ngaigwa nga onganyire karona igete chinsa isane muchabo tuko kurwa sanga kolemermo ya boda boda ali muchibo songo Maega yaye e amateye nigo yakoriro mukia kurinde tibaranyora ngeria yaye bona kurwe na abeire gingo muligia na reporteri police tuabe to kuna kumuligi gocha pake gaikatara 24 ngaenda DCI obosongo bakatema kumutura kitaiga muisaro lekante around Kigogi unenchereyemo yokorera abana buna baiboli nigo musubati Sara atigete omwana maega omoke oyubono otegete oborendi bwange omongino yone egendo mono yakora ngo muri nemerimo tubwate yo kurenda abana ndubwate omwana olegere 7 na naro omoke pibono yule challenge gwate miaka eno le play group esukuru onaroga netingina mono bono challenge asere nene omwana onga kitoko morera ginga kinkomorera gingo muri ndagera aragere gingo lie esukuru fees yaye ne yabana baiga bande no mwana makaya wana bwata bakongune inje wana ngo kumuyego sukuru moire na ndenje kumuoya na nde mocho wana myaka yeto ya eri tigata akonyo mwana makere ndega na usina kina byoke mateywe nigo yabere no kolemara okonene goika bono kubwatekana no mukyoye omonene guchese amate yaye ngaro omonto bwo mukisana ase emberimo yaye nagikiagere twasukiri abantu abaikiri ase twabaikiri bono igekerata iya ebintu nebinge sana bono bibwate omujana ekerero kia bene ekikero kyo moichano anene guchese serikali naboigo aso musubati Sara no kuirana ase amate yaye na koroisia amanganaria abeteka gusalika egati yaye no mugakoye ono goikera bona communication ende yonse ngwano kinde kyonse na kuru ase family ase mitinyi yebere muntu tayo bagukona nere muntu yagwakera simi muntu yo wada information ende yonse ire igoro yaye bona ntuma itinga moyale igakuete muntu yo manyete enkagere busonde tayo abana bano bachi school nkege yomete dansabire naki serikali yonde bwese ora morore amubwatisi amoreta ndo tayo omukuno tocho kwana mangana yege nkage ito ga tumanyi ngoro momochi ngelinga ase bararore omongino yono kurugusara kwambuka aminga tigaba motebi achenka amagana yelio mananko balenge anda abantu bakwana era monda yo komwaka monda yo komurwania tigairaneka Hiko ripoteri kitaseni kia onambe ya Mokia Ndezi TV kurwa seke nyorokie ramba utoke miesa location ya Bigege miye wodi ya Bogisero elitere nenkuru kwa Dipon Asanya.